Stare down ulit. Stare down ulit. Charot. Ano yung buti pa video? Charot lang. Ano mo lang, no? Ay, shot! Ay, sorry. All three. All three, all. Ang galing no, kahit mag-service pwede ko ball. Oo. Yeah. Your ball. Ay, sorry. Pass. Jump. Okay. Score. 4-3 po. Paano yung service kuya? Kahit sino pwede. Ang alam ko po, basta ikot. Wow! Pass. Nice! Nice na nila. Pasok din. Gumana, pumasok. Kayo baba na. Ang baba. Hindi, sayop siya pa. I'm in the set. Ah, that's ano. I'm I don't know how to gonna serve. go. Ano yung... Dito na sila. Ah, okay. Wah. Wah, oh, muna. No, it's wah. Oh. Nice one! Ay, sorry. Kaya ka na. Ikot ka. Oh, yeah. Pero, Kaya. Kahit tatlo sa unahan yan. Pwede ko yung photo. Diyan ka lang. Saan tayo? Lock muna ka. Bigyan nyo daw sa kanya, sir. Wala. 7. Okay. Okay. 7-5. Doon ka. Hindi, diyan ka. Ikaw. Kami ng girl. Kaya nga diyan ka. Bawal ako na. Kasi sa na. Set te, oh. Set, oh. Set, oh. Hindi. Oh, yami na. Sige na. Diba? Ay, talaga? Pabala. Ano ginagawa sa'yo? Mag-adjust kayo sa set ko, ah. Oh. Mag-adjust kayo sa set ko, ah. Gigigil niyo ko, ah. Ay! Ay, babae. Wala talaga. Oh. Ay, may lagi yun. Ay, ako pala, Ting. 8, 6. You wanna try to serve? Let's try one. Just one. Yeah. Yeah. Anything you want. I told you. I told you. I told you, at least you try. Listen to my tone. In Tagalog. Sabi ko sa'yo, talagang Sabi na eh. At least you try. Alexa, at least you try. Ikot. It's okay, it's okay, it's okay. It's okay. Pagdali ka na. Mapalo ka, mapalo. Ay, sayang, hindi na over. Ah, taas pa. Taas pa. Go, go. I don't know the score na. Hindi ko na din alam. Wala na daw po tayong score. Ano po yung score? Hindi ko din po alam. Ganda. Oh. Oh, oy. Kung kami dalawa, lamang. Nalit ba ako? 6-4. Tatalo na agad ako, ah. Sige po. Yun. Ah. Nice one! Mapantay ng ano dito. Medyo mapantay. 7-4. Hindi ko mas maganda na. Underhand. Under top. Underage. Minor. Nabilang natin ang lagyan. Kasi ako grabe. Mga palagyan dito ng ano. Pass. Pass. Yan. Ay! Abot mo. Nice! Sorry. Wala, hindi mo siya. Ako malayo? Akin. 7-5. Di ano? Ikaw, Bing. Ako ulit? Hindi siya. Nakano pa lang ba? Ako yung ulit. Oo, Ay, siya. Tama lang. Tama lang. Ikaw. Next mo ako. 7-5 ba? 7-5. Kasi ko yung panguli, be. Palagi ko yung panguli. Sa 8. Ah, Nice one! 7-6. 6-7. Ano, mabuha? Maga ang kamay. Nice Nice, one! nice, 7-7. Short goal. Nice score. Oh, okay. All seven. All na, all na. Yeah.
Patay. Oh, outside. Inside. Paano yun nalalaman kung in or out? I don't know. Hindi niya po nang know. Tansyahan. Outside. Inside or outside? Score? 8-7, sir. 8-7. Matamang ka. Pass. Nice. Sorry. Medyo it's okay. Ikaw next ah. It's the... How are you? 9-7. Bigyan mo siya. Underhand, give it to you. Oh. Nice. Oh, wow. Nice one. Fuck yes. Oh, fuck it. No. Back. 9-8. Nice one. Balik. Out. Nice! Ikaw na talaga, be. Ay, All. Ay, sorry. Kanina pala, sorry. All. More. 10-9. 10-9 Go. po. 10-9. Parang nagkakaman. All online. 10-9 na, sir. Lamang na po kami. Opo. Wa. Mo nga. Pagang. All 10. Baba kasi. Okay lang yan. Dito. Opo. Nice! Outside ka. Kasi mayroon. 11-10. Score 11 na lang. Ako yun na. Go. 11-10. Tataas ko lang ah. Bala na kayo ah. Underhand na lang ma. Go. Nice one. 12-11. 2-1. Mate. 2-0 pala. Galing mo lang ako. Lock sa'yo. 2-0 na. 2-0. Sino tira? 2-1 sir, 2-1. 2-1. Sino lamang? Taiwan. Anong sa'yo mo ngayon? Lamang kami isa. Nice. All. Record. Up. All. All. Ay, blocking. All to. Good all. Isa lang. Sige. All to. Ito na. Oh, black ha, black. Ay, sorry! 3-2. Isa pa. Lang. Black yung dalawa. Napalo yun. Turbo. Pasok. Palo ma! Baka maano siya. 4-2. Communication. Yeah, we should say me or you. Shit! Ay! Nalalim kasi. 4-3. Wala na pala. Ay, Okay. nice. Gago tumagos. 5-3. 5-3. Hoy, lamang kami kanina. All lang. All 4. Sige, go pala. All 14-14. Hoy, 5. Nice. 5-4. 4 lahat. Hey. Bigyan niyo ako na maganda. Sini ka na. Pumunta din. Ako dito. Sure lang. Wala. Okay. All. All fine. Sunod ikaw, be. Ang braso. Black ako. Kaya niyo maglikod? Bablock ako. Nice. 6. Lamang tayo isa. 6-5. 6-5. Nice. Patay mo back. Pagang! Ay, Golang. Nice. 7. 7-5. Lamang na tayo dalawa. Dalawa yan, be. Alagaan.
Check. Ayan, kuya. Ayan, drop eh. 7-6, kita ko mo. Nakita mo? Kita. Nice! Ay, net na rin.